Ribuan masyarakat padati ritual kebo-keboan Alas Malang. Desa Alas Malang, Kecamatan Singojuru, Banyuwangi, dipadati ratusan masyarakat yang sudah sangat menanti tradisi ritual adat kebo-keboan pada hari Minggu 30 Juli 2023. Pusat ritual kebo-keboan digelar di simpang 4 jalan desa setempat, tepatnya di depan Balai Dusun Kerajaan, Desa Alas Malang. Kebo-keboan Alas Malang merupakan ritual adat yang dilakukan oleh masyarakat petani. Ritual ini telah ada sejak abad ke-18. Kebo-keboan yang dibawakan oleh pemuda yang merias dirinya seperti hewan kerbau, di mana mereka melumuri diri dengan cairan berwarna hitam, serta menggunakan tanduk dan juga rambut palsu. Setiap tahunnya, ritual ini diadakan di awal bulan Suro. Ritual kebo-keboan Alas Malang diawali dengan makan tumpeng bersama sebagai bentuk silaturahmi dan ramah tamah. Para jajaran Pemkab serta tokoh masyarakat duduk bersama untuk menyantap tumpeng yang telah disiapkan. Setelah sesi makan tumpeng usai, panitia mulai menyiapkan jalan yang menjadi rute arak-arakan kebo-keboan. Rombongan kebo-keboan hadir dengan membawa keseruan. Kebo-keboan sesekali mengoleskan riasan hitam mereka kepada penonton. Para penonton pun turut meneriaki kebo tersebut. Namun pada kesempatan kali ini kita hadir terlambat sehingga tidak bisa menyaksikan prosesi kebo-keboan secara utuh. Menurut informasi, sebelumnya arak-arakan dimeriahkan oleh barisan ibu-ibu yang tampil sebagai petani. Mereka mengenakan pakaian adat khas suku Osing, sembari memakai topi tani dan menggendong wakul yang berisi hasil panen. Tak tertinggal, kesenian barong dan reog setempat pun juga ikut dalam arak-arakan tersebut. Barisan terakhir diisi oleh para penari kuntulan yang diikuti oleh penabuhan rebana. Arak-arakan dimulai dari arah barat ke utara, lalu ke timur, ke selatan, dan kembali lagi ke utara. Ritual kebo-keboan merupakan manifestasi rasa syukur masyarakat Desa Alas Malang yang sebagian besar berprofesi sebagai petani. Kehadiran sosok kebo dalam ritual tersebut merepresentasikan tenaga alam yang digunakan oleh petani.